Une nuit, oh, il y a bien longtemps, un 24 décembre, je veillais enroulé dans ma pèlerine, je ne pouvais pas dormir. Le froid traversait le tissu rugueux de ma houppelande et mordait chaque ride de mon corps. Le chien près de moi pêchait à rigoloter. Le troupeau rassemblé flanc contre flanc faisait un tapis de laine blanche. Ah, c'était beau. À quelques pas de là, j'ai vu deux ombres qui marchaient, penchées en avant pour combattre le vent glacé qui balayait le chemin désert qui va d'Erague à Saint-Rémy-de-Provence. C'étaient deux romanichels, des caraques comme on les appelle. La femme s'appuyait sur le bras de son compagnon. Malgré le froid, elle souriait. Et dans ses yeux, il y avait tout l'amour du monde. Son visage était beau, de la beauté que donne le bonheur. Ils sont entrés dans une étable abandonnée. Soudain, le vent s'est arrêté de gémir. Il s'est mis à chanter dans le sommet des cyprès. Ça faisait comme si des anges chantaient en chœur. Parce que tout est beau, tout est bon. Parce qu'il y a du blé dans les greniers et du vin des dernières vendanges. Parce que nous sommes tous de même race et que commence un monde meilleur. Les étoiles ont brillé plus fort dans le ciel et l'une d'elles, la plus grande, la plus belle, est restée jusqu'au matin sur la petite étable. Et depuis, elle revient chaque nuit, exactement à la même place. Quand le soleil s'est levé, les deux caraques sont repartis. Vers quel endroit? Oh. Vers quel pays? Ça. Mais la femme portait serré contre elle un paquet de chiffons d'où s'échappait les vagissements d'un enfant qui venait de naître. Voilà pourquoi, petit, je sais que cette nuit-là, il est né chez nous, en Provence, l'enfant Jésus, fils de Marie. Et même si ce n'était pas vrai, il faut le croire. Croire qu'un petit caraque sans pays, sans frontières, est venu une nuit sur la terre pour apporter une autre vie. Entre Avignon et les Saintes-Maries. Jésus est né en Provence. C'est un berger qui me l'a dit. Dans le midi de la France, sous la dentelle Il m'a dit, le berger, il m'a dit qu'un olivier avec ses branches lui avait fait comme un tapis. Et puis la brebis blanche qu'il y avait auprès de lui sentait le thym et la lavande des montagnes de mon pays. Peut-être n'est-ce qu'une légende, on blague un peu dans le midi. Et le berger, s'il m'a menti, peu cher, c'était pas malveillance. À vrai dire, dans ce paradis, entre le Rhône et la Durance, on pourrait croire que le petit ne pouvait naître qu'en Provence, dans une étable vers Saint-Rémy, quand les étoiles se balancent,
dans notre ciel à la minuit.